Hello everyone, kardom kadokave aphanta. Lalo non abangke nelitum dak Olobonghat an nangle-etlo jo. Alam abangke pini hedi. Lo neli tetum along hedi, Dibrugarh dunji pu, amatsi adapprang adapprang pensi jo pulo. Non ko-an lo, 5 o'clock lo non abangke hedi, netum patuve 3 baji along pensi nangbar hedi. Pai netum pale damlang, mo adang le lote nanglitum aphan paklang pon-ikpo. Hello guys, pare non abangke Jorhat an nangle-etlo jo, nangle-et pen breakfast chobomlo hedi. Hedi bai chota-etlo, neli tetum chobomlang yang. Lukhi atum choponbomlang non, parke pidap adap kethur pensi vanglo ma hedi. Parke anang chocho dayal hedi, amatsi non breakfast choponlo. Pare jo, lukhi atum cholok la. Pare Jorhat town anlo non damthupo. Oh, finally nangle-etlo jo adim abangke, nelitum pini kevang adim abangke ladak henlo. Oh, asapso kam dochet ladak hedi. Oh, patuve pen pidap pen kevang kevanglo mati di. Non nangkele dak ke netum 11:30 si nangle hedi. Lalo ante nelitum dak abang kam abang pachoklang. Nanglitum tame pu nanglangdunbom mo. Ladak abangke hedi, biya sitame anlomso apor nangdun rai dak Dibrugarh hedi. La neli sopi ajirpi abiya tangho. Bang aso akhei hedi, bang akhei hedi. Biya abangke lalo sitame nelitum tame alomso apor nangdun railo hedi. Akoina abang nang-ingni nelang jo. Lalo ante, wow, jo decoration tame langmesen di, nanglangdunbom tha. Lalo dak abangke Bogibeel dolong sitame nelitum nanglang hedi. Bang apupu dolong keding pupu hedi. Ladak sitame alomso apor nangchipisi nanglanglo jo. Lalo ante nanglitum tame nanglangdunbom non. Hello guys, apare non Dibrugarh pen vang-etlo, non abangke konat anlo itum do? Thante. Non he Nimuligarh. Nimuligarh anlo. Di? Oh, Nimuligarh. Nimuligarh pada prek the ne tege. Nimuligarh. La-an nang, la-an le ser nangpidetlo pute pirthe ke choklo bo. Ya. La-an pen si rengdetpo. Tha. Lalo. Lokhi bai. Lokhi bai jo. Lake ekai ar jon, ekai ar nang. Aram tu ser. Ser ke ho. Mo ser ekai ar jon tak pangrum pati lokhi nang eta ya ho. School dun dera chepangrum eta longle mon la-an. Parke Dibrugarh dam alamthe lalo betul lok lo yo. Dibrugarh jui damlo lapen ke. Dolong keding. Dolong keding. Jo bati mi ladak le kai lo ni ke. Apare dolong keding thek am longlo ning sampiklo. Apare Kilingpi ajoine lo, Kilingpi, Kilingpi. Nalo mi Kilingpi chihung o mati di. Kilingpi, Kilingpi. Famous. Alo, pare. Dolong ading eli dam mane alam ai ting pilo, te labang ke L kelingpi bang te. Oh, kelingpi non hit o mati. Hala bang T kelingpi lo, hala bang L kelingpi lo. Ni Lucky? Oh. Pare dolong ading along eli ani tumi ting chok lo. Lamai kam dokok ma hedi. Bogibeel. Dolong ading lo Karbi pen ne. Bangso lamai Bogibeel lo. Lalo, pare non Nimlugor ansi dolang, neliphan tame hemso nangthum longlo tangho, kanghong lo, hemso bai nangthum de ale di. Lalo chonghong ding. Itu gari itu dam di. Pare an kangchir lo. Anchir manchir chete. Anchir manchir chete. An kangchir, oh. An ta kangchir lo, pok ta keso. Mane mana ke langjun de na. Langjun de. Langjun lo on non. Lalo te. Pare non itum hem pale lang. Masi tong chulo nang. Bye bye, pare kachekang lo. Hemso ta nangthum-et lo. Namang bang ke. Dibrugarh nangthum de bang lo di, guys. Chalo. Atum ta dam-et lo jo. Pare ke hemso pen chetong-et lo, pare non ne dam chupo di. Alo te pini vlog si la-ansi pajut kopo, kado bye bye.